Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat pagi semuanya. Miss harapkan Ananda semua dalam keadaan sehat supaya bisa bergabung bersama Miss untuk belajar hari ini. Baiklah, sebelum kita mulai, mari kita baca doa sebelum belajar terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah senantiasa melindungi dan memberkahi kita. Baiklah, mari kita mulai pelajaran hari ini. Ayo yuk, konsentrasi kemari ya. Pada pertemuan sebelumnya, kita sudah membahas tentang pertumbuhan dan perkembangbiakan tumbuhan. Jadi, topik kita hari ini adalah tentang pertumbuhan dan perkembangbiakan hewan. Sama seperti sebelumnya, Miss akan bertanya pada Ananda. Bisakah Ananda membedakan antara pertumbuhan dan perkembangbiakan? Miss yakin sekarang Ananda semua sudah bisa melakukannya. Sama halnya dengan tumbuhan. Hewan harus mengalami pertumbuhan terlebih dahulu sebelum berkembang biak. Hal ini dikarenakan hewan harus hidup secara mandiri serta hidup dalam kondisi yang baik. Berbeda dengan tumbuhan yang tidak mampu bergerak tapi bisa menghasilkan makanannya sendiri. Hewan bisa bergerak tapi tidak bisa menghasilkan makanannya sendiri. Sehingga untuk bisa bertahan hidup di alam liar, hewan harus meningkatkan kondisi tubuh mereka agar lebih kuat. Bisa kita lihat dari bertambahnya berat badannya, otot-ototnya, atau mungkin bertambahnya tinggi badannya. Kita bisa mengambil contoh dengan melihat seekor anak kucing dengan kucing dewasa. Pada anak kucing tersebut masih sangat bergantung pada ibunya. Mulai dari soal makanan, kebersihan, bahkan untuk perlindungan dari predator. Sedangkan pada kucing dewasa, hewan tersebut sudah mampu melindungi dirinya sendiri dengan baik, terutama untuk soal mengumpulkan makanan, untuk kebersihan, serta untuk melindungi diri dari predator. Kita juga bisa ambil contoh lain dari paus beluga. Pada saat musim kawin tiba, paus beluga jantan akan memamerkan otot-otot perutnya yang sempurna untuk memancing perhatian paus beluga betina. Jika ada paus beluga jantan yang tidak cukup fit, bisa jadi tidak ada paus betina yang mau dengannya sehingga dia tidak bisa berkembang biak. Oke, kita sudah berbicara tentang pertumbuhan pada hewan. Bagaimana dengan perkembangbiakan? Sama seperti pada tumbuhan, perkembangbiakan pada hewan bertujuan untuk melestarikan jenisnya supaya tidak punah. Dengan kata lain, perkembangbiakan adalah kemampuan untuk menghasilkan kehidupan yang baru. Di alam, cara perkembangbiakan hewan ini dapat dibedakan menjadi dua, yakni secara vegetatif dan secara generatif. Sama seperti pada tumbuhan, cara perkembangbiakan secara vegetatif merupakan cara perkembangbiakan tanpa difusi gamet atau fertilisasi. Di alam, cara vegetatif dapat dibedakan menjadi 4, yakni fragmentasi, membelah diri, partenogenesis, dan tunas. Perkembangbiakan secara generatif artinya perkembangbiakan hewan yang harus melalui proses fertilisasi atau difusi gamet.
Berdasarkan di mana lokasi terjadinya fertilisasi, cara ini dapat dibagi menjadi dua, yakni fertilisasi internal serta fertilisasi eksternal. Fertilisasi internal artinya proses fertilisasi terjadi di dalam tubuh hewan betina. Misalnya terjadi pada hewan mamalia seperti kucing, sapi, kambing, dan kelinci. Sedangkan fertilisasi eksternal adalah fertilisasi yang terjadi di luar tubuh hewan betina. Misalnya terjadi pada katak dan pada ikan. Berdasarkan cara hewan menghasilkan keturunannya, cara generatif dapat dibedakan menjadi tiga, yakni ovipar, vivipar, dan ovovivipar. Ovipar artinya bertelur. Jadi, ini adalah cara perkembangbiakan hewan dengan menghasilkan telur dan anakannya dibungkus oleh cangkang yang keras. Misalnya terjadi pada ayam dan pada bebek. Sedangkan vivipar adalah cara perkembangbiakan dengan cara melahirkan atau dikeluarkan dari tubuh hewan betina secara langsung. Misalnya terjadi pada hewan mamalia seperti kucing, sapi, dan kelinci. Dan ovovivipar artinya bertelur melahirkan. Maksudnya, di dalam tubuh hewan betina akan dihasilkan telur dengan cangkang. Namun, ketika waktunya sudah tiba, hewan tersebut akan mengeluarkan telurnya dan saat itu juga telur akan segera menetas. Misalnya, ini akan terjadi pada hewan seperti aligator, buaya, atau ular. Oke, demikianlah pelajaran kita untuk hari ini. Miss berharap Ananda semua sudah paham bagaimana cara hewan untuk melestarikan jenisnya supaya tidak punah. Mulai sekarang, tolong perhatian dengan hewan-hewan di sekitar Anda. Jangan melukai mereka jika mereka tidak melukai Ananda. Karena hewan sama seperti kita, yakni sama-sama ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salah satu berkah darinya untuk kita. Baiklah, untuk menutup pertemuan kita kali ini, mari kita baca doa kafaratul majelis bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih banyak ya atas perhatiannya. Sampai jumpa di kelas berikutnya.